It's Sean BBC Alba, and now the new series of Rapal TV continues. It's bigger, it's better, and tonight Rapal's looking at the Welsh language music scene. Fáilte go Rapal, Ionne croeso yn bachor ar y noch, a sy'n gyfi ffangamach mi yn ceola sa Cymru. Bisiolach gileorid Colin Leitch Stereophonics agus Manic Street Preachers had either art arena sa friaf da ich het haar na bleenichen. Ach die mi in de Colin is a shane eis skrivig oren as a gaan in Gymrisch. Wel, my gutje nach rois aku, ach ha paltjes you aan. Eis hem in dochus kan tor na leer hietje, pischig arfsje, is a shane eis skrivig oren Gaelik u routen a gluse de nerd, gus een bikuschen as a gaan in Akkinge, go fallen sa haya ar karachin kilchach as a Gymri. Ans yn studio acing yn och, siat Radio Luxembourg efo a ruchgach na Cymru, leis a cheol anasach carangach achge. Bys na tylid peis ciwl as a Cymru, ha genuine tuavis gus ceol ŵr Cymru a vrosnachach, agos clinsin oren as a chanan ac yng hyn, fachol yn eich gwr ystei san farpish oren ŵr Gaelik Rapal. Ach ha ffgar yma'r tord gan y studio, gus yn clinsif col yn og, ha genefach yn gaf ceol ŵr ertach a frickerstyd yn am a chrwchach an y minchanian. Cwm Graham agus Gian Jeshal san Radio Luxembourg. Cwri mi gial gyfil si fe feinach Radio Co yn draste? Wel, am eisiau cyndiwch gybys i fe gysio gan y hwledinge ag eis just mi ein echerer a hasio as a Chymru as steg eif yn feichging. San Aberystwyth, tu fe nir na dŵch a haia tagis hanig at colog fi hwn 3 bliana. Ha dyri fi e fain stúrachus cwtiochach fo Iros Childs, fer gyma animal fo'n awm o fe an sa cholan Gorky Zygotic Monkey. Hag sys je clw o hwcal gaif pen an sa Chymru sy'n ymien yn Cymrish, ha yn ceolach yn ishte glach ag aragynge an sa narsingach. Sa reden na balich, ha ceol ŵr sa Chymrish ag ira gyma larger. Yeah, there's quite a few Welsh bands and stuff now. I think we take it a bit just for granted, kind of it's just there, and we like it's just natural. There's maybe quite a few bands that. So there's much more going on musically than there ever has been. Yeah. At the moment. But I think it's easy maybe to see it as a Welsh language scene, to see it as a movement or a scene, but it's actually just people who speak Welsh making music, and it's completely different music. Sometimes, just because you're Welsh language bands, you haven't got anything more in common than that. You know what I mean? It's not some kind of shared mentality. I think it's more the fact that there are bands that happen to be singing in Welsh. Chanel Sian a Shirley Radio Luxembourg na fi clich bio, agus hurley at imadach arstúlar an nuri, Glastonbury na misk. Agus haid conir im fechking ag gneis hiúl Cymrish ai stedfod. Ha follosioch na chili fi a shein an sa chana nach geheen gan cumularash an an doi sa bi. De chanach at ri dinge af a smúnich mi en fi skrivach an an Gaeleg, an an canon sa bi ele, shech of yerle. Yeah, I suppose just write. Yeah, just write whatever language you want to write in, and I suppose advice. I suppose just writing in Klingon and stuff. Yeah, be completely confident in your writing. Yeah, it might sound cliche, but just to be proud of your culture, and if you want to be proud of it. And just do it. Sinead maha, hala agus Gianne, chushim bliri shin, agus sio maraha Radio Luxembourg yn ianu, sio cacin mamgu. Gweiddi mae deffro fi I ddeffro hi Mae fel Jezebel Ond ar gyffuriau Mae'n dweud I chael Ond falle ddim Oh, the snow keeps on melting Grandmother's taught me how to buy Grandmother's taught me how to die But I feel plastered But I feel shat Before you step
man of choice if you be my three-man jacket when I'm home. And then feel for one for money, two for money. Said I bounced and that most people said that we were far too young to think you one for money, two for money, three for money, four for money. Yes, you. Woo! Oh no, don't you know? I never felt this before. I fell in love by 3:30, brought you home, we got married, don't matter now. I crossed the line, have we lost the feeling from one for money, two for money? Perhaps again, I swear I'm dying, no letters, Santa never wonder why. Said it was one for money, two for money, three for money, four for money, yes you. Woo! Oh no, don't you know? I never had this before. I fell in love by 3:30, brought you home, and we got married, don't matter now. I'm a pethe wedi dechrau, so paid am yn ôl, o paid am yn ôl. Please neud I aros efo fi. Oh no, don't you know? I never felt this before. I fell in love by 3:30, brought you home, and we got married. Oh, married now. Yeehaw! Well, on you wedi cerdded tri bras yn ti hun mewn tri pan nes I ddod ar draws y sŵ. Wedi cerdded sy'n mewn I gael gweld yr anifeiliaid, elephant, giraffe a kangaroo. Maen nhw'n gweld yr haul, yr awyr las, maen nhw isio mynd mas. Maen nhw'n gweld yr haul, yr awyr las, maen nhw isio mynd mas. But unrhyw un dda fi ydyn. A ges I tipyn o flawr ddim I gwybod y bawar o gytrin I ffindio dagod. A maen nhw'n gweld yr haul, yr awyr las, maen nhw isio mynd mas. Maen nhw'n gweld yr haul, yr awyr las, maen nhw isio mynd mas. Follow in the court na tíoran sin bhfuil Radio Luxembourg ris a thula dinge a bheith an láthair is a studio agus speak a Jane Hannigan Cardigan Fusey Anne Robinson, Joe Ishinbla de Hunta Degas generally Ceol and Canon Sin B. Agus fan na Ballycas a Colin and Miss Grú Colin Cúil a chrinnig féis Cúil a Stanrog as a Humri. Féis ha gamal luach for Sin Dóis a third ache agus urim de Ceol Cumrish. Agus had inniva ang in Miss Colin as Sin Dúich as Sin bhí Shane as a Chananach Gehain. Nos da,
Hoffech pan ydy di, gweddo diolch yn fawr I ti. Agus sy'n am hydrych yr a, am eir ti chamrys a hacams, hys ys jo I fyffwyddoch am, son och liana. Ach, ham i'r chilig, agus chanie difach son y tent y pink môr y siawch, ham ys I hias ag eis steddfod. Siw, has I gyda, has i'n call colwch ddys y fod, na chyl? Gyda'r a chanied. Sé tachartas mór cúltarach chum mór agus a hans a roinneorpa a ham a féis a steddfod a haid a chum al gach bliana as a Chymru. Féis a ha lán ciúd, lítarchas agus yelling agus I cria gach ní a hat a diana ha a chan yn ac a hyn Cymrys. O ran yr iaith Gymraeg, mae llwyddiant I, mae'n sicr yn tyfu I rai yn ni sy'n siarad Cymraeg a sy'n poeni am ei dyfodol I, fe fydden ni'n meddwl falle bod pethau ddim mor wych a be mae bobl eraill o reidrwydd yn ei weid, ond credu mae hi yn tyfu, mae'n braf gweld ysgolion yn enwedig mewn ardaloedd yn y dwyrain wedwn ni, lle mae yna mwy o ysgolion Cymraeg, mwy o bobl â diddordeb a pobl yn gwybod bod anfon I plant I ysgolion Gymraeg yn rhywbeth da iawn I wneud ac o help yr plentyn yna yn ei yrfa maes o law. Agus y farach gyda chiol na causian na sgoltion y fartach na farpus yn y zeile ha cwydym sorwch y achga ys yn ogri y fain. Mae sbi a chan y rish. Fydd y camper ys yn och ynche y iesioch di ciol bel fel chol yn ciwd. A mae fe hefyd neis taw iaith Cymraeg sy'n gyntaf yn y Steddfod. Mae popeth mae'n Cymraeg, so dim ond i'n becso am siarad Saesneg, Cymraeg yw e gyd. So mae'n ni'n gael bach o annibyniaeth fel brad. Siarad yn mamiaeth yn hunain gyda ffrindiau a pobl ni byth wedi cwrdd. Chi'n gallu fel dod yn agosach siarad nhw fel pobl chi'n abod yn dda. Os da chi fyny yn yr album na, da chi methu allan go iawn. Fan hyn ydych lle I fod. Come on! Iawn, ia! Mae'n siarad I chi gwrdd â pobl newi, neu ffrindiau newi, a llwn nhw ddysgu Cymraeg fyd. Ie. Dyma'r unig amser fydd yn cael bandiau at ei gilydd I weld, a pawb I weld nhw mewn un lle, ynde. Mae'n unig band Cymraeg. Wel, ie. Ond mae'n dda fod o drwy'r gyfrwng yn Gymraeg a ddim Saesneg byd. Wel, sydd han oegri smyching, ach Jamie Yin y sienedr yn sy'n calling. Bilach geisioch Rapal yn y radio I olwch gylior iddyn sienedr sgrifedar Eiros Childs. Mae'n siams I wario lot o pobl, lot o bobl ifanc a mae'n rhywbeth lot o bobl yn cael hwyl, so mae'n oherwydd yn rhywbeth da I chwarae. Cyrson a haid ar son ciol I ennill y Chymrys? Reswm dyn ni'n canu yn, dwi'n canu'n Cymraeg yw, dwi'n siarad Cymraeg pob dydd gyda teulu a ffrindiau, so mae'n eitha naturiol I hefyd ysgrifennu yn Cymraeg. A hefyd mae'n dda iawn I cael sgwennu yn dwy iaith, mae'n agor lan posibiliadau creadigol. Fer ac ag mae olwch idd ciolwyr sy'n Chymrys, sé Hugh Stevens, presenter idd Radio Hyn agos Radio Cymru. Ar hyn o bryd yng Nghymru, mae pethau'n iach iawn gyda'r sîn yn yr iaith Gymraeg. Mae Cymru'n wlad ddwyieithog, felly mae lwyth o fandiau yn canu yn Saesneg. Ond mae gennych chi orsaf radio genedlaethol Gymraeg, orsaf dyledu Gymraeg, a llwyth o bobl sy'n siarad y iaith yn naturiol bob dydd gyda diddordeb yn y bandiau. Felly mae bandiau yn rhyddhau records yn Gymraeg, yn gigio. Mae yna chydig bach o nawdd yn dod gan y cynulliad Cymreig I helpu cost roi pethau allan ac I hybu'r iaith trwy gerddoriaeth. Mae'n rhan fwyaf o band sy'n canu'n Gymraeg ddo, wneud hynny achos mae dyna iaith cyntaf nhw. Felly be bynnag ydi genre y gerddoriaeth, mae digwydd bod yn Gymraeg. Ac ys y crylwg bel o maes bi a talent yw'r. Chanie me hynys Michelle, ach Maggie Dodd agos Glyn Wise. Ys gwain, ddech bicyn mae ie'n maes bi agos je ha cilach y geisio? Wel, mae'n neis cael maes bi yn lle gyntaf, mae bobl ifanc I gyd sy'n gymryd Cymraeg ddat I gilydd I just cael hwyl a just
enjoyo y noson yma ys byd, Ie, fel dyma uchafbwynt y calendar rock yma yng Nghymru. Mae bob un band sy'n chwarae yng Nghymru yn gobeithio chwarae maes B. Fel mae Eiras Childs yn chwarae heno. Mae'n just yn briliant. Chi'n prynu un tocyn a wedyn mae band... A mae'n dda hefyd bod i gyd cael ei yn iaith Gymraeg. Ie. A ni wrth gwrs yn darlledu, mae rhaglen radio gyda ni. Ni yn darlledu yn fyw oddi yma ac yn adlewyrchu. So, dim pawb sy'n dod i'r Eisteddfod, ond drwy rando ar rhaglen Ac-2 gyda fi a Glyn, mae pawb yn gallu blasu ac yn gallu bod yn teimlo rhan o bethau am yn Ac-2. Ie, a mae gyd i bobl ifanc, pobl hyn yn gwrando nhw ni hefyd. Ie, so, mae'n dda. cool. Good. Nach de ys mi gaif nach ram i tyd colach nes iau Eisteddfod. Cysion nach hyn, a tra diolch yn neu. Nos da! Nos da! Caro. Hami dwlich. Fel mae'n ddech cweith ar lorach lun ac Radio Luxembourg. Cael y sŵr am o hyn sy'n mi dda. Fes am achad ar gelaf yn y chwrs sŵs fan y twrys ac a hwys nes Jorna fe. Hami ddech cyn, cys Jorna gelaf yn y hwn sy'n mi dda. Agus a iad yn chwlda. Chwsnog agos ganel hyn, a bydd agos siains o'ch ymwneud sy'n dilych sôn. Hasyn mi efo tiach na chyr. Agos fad hanagad cwldring yn toios, cwldri potential stranger, cwldring eme chwydysdiach yn y fad bys oren yn y Gaeleg. Bydd yn ddechlain sy'n nasadio'r ers program cwtioch. Aling hyn mi dda. A chalwys ymach fad y clwys yn hwyoste, agos cadjach hwysau, am nog yn ddyfag, agos ar y sgi ados. Mae sgi, chai mi gech, am y tynnu. Chai hwn i sgi, yn grahol y car fi mi dda. Cwyw. Cael y doff. Ti'n eich dal nid efi? Andra agus Michelle yn sy'n studio yn sy'n, agus iad sy'n erinier yn och cynnig gynnu yw'n sy'n BBC Radio na Gael. Ydy'r kiad strigoli agus y kiad sy'n cwig FM. Nach eisiau frwy ys J Shaw. Gebe sy'n radio, so sadja digitach, nio yn Iderlian. Sy'n eich lwri chi hawn cyw, gybryd e mi yn eich hysio. Chyn eich taring as y Andra agus Michelle. Nis as yn tre uur siod de Rapal hasyn fi kleinjing vo hall yn ysyn ydryn y grwking oren uur sy'n yr aprishaking fatbys y fwnig na picture books as yn ilan sgianoch. Wel, yn och se feras na herig a feigin corym oren chlychaif na se hall yn ekesyn Potential Strangers. Sy'n skrifet yr sy'n dol Ewan McGinnigan who can call on Potential Strangers callach. Scalpwch a hynny se ffyrwch yn y Glasgow, noch gen tosig yr Rapal yn radio nyr yr ein hen sy'n call on session gain yn y Glasgow yn nuri. Han na harneke yn dachwch an yn björle agus Gaeleg agus hásig efi skrifach nur y fan na ielkere. Hwyl mi gitar nu ham i yn arsgol. Jefi mi stoch 30 na ma sian agus nur sy'n hásig mi skrifi o'r yn achrauch yma really you know. Had y gyn ddewr sbegan. Ach nu ham i Glasgow da sio hásig mi diach skrifach kerst mi swnio hys. Ba kawst yn cwtioch you know vi skrifachs. Hag sé ha, had dal Ewan Connie y cynnychwch glesig yn cwl sy'n tord cwrwgaif clwychar na clari yn eke agus sauna sin han teniam Potential Strangers y chyn. Da mi y cynnychwch y jifid dwi'n sagad yn y jifid awdichan agus chanilad lwys y chiolach edrych heile sin fyrdanig sagad yn dyna mysdiach Potential Strangers cwrs gan y dwi'n even y clarig yn nhw nawran. Ar diolch ad y heile. Dwlich y critsin na chael eich sio yr efi iolach yr cach heile sy'n blianichan nyr y clynisiwi at y clwych colach. Sio Potential Strangers le Lia. Peiliawns na nefyn, gene och nam lafyn, aich ar o hawa. Buhalem agoswas, farnach bi bron o drwas. Buhalem agogandas, farn bi shita. Kache velegrim, on hakjaun toch ishil fasia. Kishin hula shian, achamek.
sir Iawn peber ni ysgrifen Ach na jijig yn amara Cadw fel ei ddian Ond ac iawn doch eisiau ffaslia Eisiau hwyl sian Ach am eisiau nechlian no bia Bilyn graniol o'r grian Ddigan a'ch bolion Cadw fel ei ddian Al haciawn doch eisiau'r ffaslia Eisiau'n hwyl yn sian Ach am eisiau'n eglian Potential strangers yn y studio Rapal agus yn tarnach ge lia agus yn gafdrach a bysyn yn pwrys mirig a bysyn fy claim sy'n dal yw'n agus a characyn yr yn tesiat y Rapal. Wel, at nach skrifat ar yn eil am ein mwgrwag, bysyn cael bracal, Cyw, ha ffys ac yn gyfel barachwyding awn ha skrifach ar yn yw'r Gaeleg, agus maw hen na mysg nach cwysio ffys hwcing, agus cwic a ffys nach bysyn gychleich yn sio, nio ar yn radio. Sy'n siol gacing? BBC Radio yn Gael, cwicid sy'n gael strach yn heglisio, stjarnafag, HS y hyn, i'ch LS. Niocyd pwstgel yn hwcing, sy'n Rapal ag bbc.co.uk. Nes tan pawm ac am sy'n tchechig ac mae sy'n yn pilyg diwchiol o'ch lynching a Rapal bio i'r BBC Radio yn Gael yn drasta. Ac fol yn gaif gyrwch ffehw nes cwysio fyr yn Chinal Ila o'r a da oren ac yn gaif ar Carachanura sy Hymru, Radio Luxembourg. Mach y sio. Closing and I started to feel very sick. I was looking for an odd way out. I fell down dreaming this is what's about. It went like clip, like calamity. She says who's who. I said hey welcome to the Isle of You and Jojo. Timothy and walking too far. Be cool, do what you want. The oddest creatures live up in the trees. Baking mangoes out to cows and buffalo seeds. Swinging apes in from the mountain tops. Let's try together through the blueberry bog. But first there's someone hiding in the trees. She had a deep and her hands were furry. I asked her if she cared for a dance. She said, in your dreams, come on now, in my dreams. But I've been chased her for several days. My memory's shabby and my knees so grazed. I'm thinking now it's shooting round to me. I said let's give it a go before I say no. She sure dances slow. As we were clipped on calamity, she says who's who. I said hey welcome to the Isle of You and Jojo. Timothy and walking too far. We're dancing like there's no tomorrow. We're dancing out of tune. You know I want to know there's no tomorrow. Living happy on the Isle of You. I'd vote for you. Never through the kid, a tear all through the shade. Roll the bunch on the high, team
y bach yn pwp y smael. Neud y peth bach i don y ffyr, pas heb amser y dyr. Lisa, magica porfa. Summer, just the Davy Green and reach out and rata. Lisa, magica porfa. Summer, just the Davy Green and reach out and rata. Oh, you should wait the world, and I'll do it you heard. Take my 100 share to be. Cariad bach y stryd o'n oni'n dal i'r chwarae'r gym. Try the team in mor hyn. Seasons yn dechrau troi. Cans yn dod i cloi, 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 cloi. Lisa, magica porfa. Summer, just the Davy Green and reach out and rush up and out look it now. Lisa, magica porfa. And there's more great Welsh music on Rapal radio show with Andrew Michelle right now on Radio and Gael until 9. And they also want to hear how you think new Gaelic music and song can be developed in Scotland. Email them on rapal@bbc.co.uk or text them on 07786 202 103. All the contact details and more are on the website at bbc.co.uk/rapal. Thursdays are funny here on BBC 2, starting tonight at 9 with the Buzzcocks gang determined to hit the right note. Then Little Miss Jocelyn has places to go, but nothing to wear apart from a smile at 9:30, and trying to be a good Samaritan can cause more trouble than it's worth. Never Better is at 10. Gareth is going back to school. This time it's all boys together and singing is the last thing on their minds. Why are you singing? Boring, innit? Singing is for girls. I want to turn the school into singing.